kwai owa ko ni ma ke jo wo ye bi an lo e ba ni da do owa ye ko ni lo pe ko mo e pye do ya wo en do ga len je no ni che lu ri ta nya ne ke je ba ta ma ne je ya ba lo ni ga am pe ra an ke nya li Oh, where do you go?